Oy. Sen donacaksın diye. Neyse. Vereyim mi? Hala vereyim mi? Yo yo şu an iyiyim. Güzel oldu. Onu gidip alalım hemen ha. Tamam. Ay! Sen git. Seni çekeyim ya, sen önden git. Önden gidersen hiçbir şey çekemem. What? Git önden git. Git git. Daha kolay oldu. Çarpmayalım.
Eldiven duruyor mu? Sanıyorum abi ya. Yerde mi? Az önce eldiven düştü de gördünüz mü? Beyaz mı? Evet. Evet. Peki. Bazen bir yerden çıktı. Orada gidelim istersen. Ama burada pist güzeldi. Tamam buradan geç. Teşekkürler. Çantanı nasıl koyacağız? Oturunca koyarız.